Bottom Zonsondo, uJola umphangoma uqengeba inkomo zibomvu ithole lomthwakazi uwathi. Negama lami ke libe linivumela ukuba ndilimbondomise. Ndikumajola yana. Namhlanje sizongena nzulu kulambalo besithetha ngawo kule episode ibiphelileyo. Ndihamba ke ngoku noTata uYiba sifuna ukuva nzulu kuye ngokuba indoni umahluko phakathi konyango kwekhaya noqiniso kulekhaya. Izani ke sinqweme. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kuseninam Zonsondo. Yizani sinqweme zekuthi qwenge. Naba abantwana bethu bechikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Tatam, into besiyenzileyo andifuni uyithetha nge-English ke le nto kuba qha ke sesikhule kwezi zikolo ngokuthini. So kodwa i-example ebesisenayo yimfukamo. Sabe sithi lo imfukamo kakuhle bekumele uba yile nto unyangwa ekhaya ngemfukamo. Then yona le yoqiniso lwekhaya, okay, ndondondondon, yabo, because sube kunyangwa umuntu ogulayo ngemfukamo. So wena uza nomnye umzekelo uba okay, fana nenkomo uba okay, ubani udinga ufuna inkomo, so we uyazi ukuba upha wena senditho upha amanyange ekhaya wena igqibile tatam ngolo hlobo. Usenza ke ngoku ibhokhwe mhlambi lantshayelelo yebhokhwe then ibe inkomo emveni koko usebenza ke ngoku ikhaya ngoba umpondomise ngamanyange obumpondomise. igqibile tatam kodwa. I think niyavana. Andithi njalo naba Igqibile. Ndicela ukuba ndingangena na. Ungangena. Ukuqiniswa kwekhaya kukho umahluko phakathi kwegqirha nexhele. Ixhele Andizigeneza amaxholo le. No, hayi ole hayi andizigeneza amaxholo. Amaxholo sewazi ba nawo namayeza amdaka. Ole tata zigeneza amaxholo yo. Kukho unyango kwekhaya, kukho uqiniswa kwekhaya. Ukuqiniswa kwekhaya kukufakwa nyani kokuba mhlawumbi kwenzela into yoba kungangeni into ezimdaka kwekhaya. Kuqiniswe mhlawumbi kufakwe izinto mhlawumbi eyadini nasebantwini, mhlawumbi abantu baqathulwe ukuthi abantu bayaqiniswa. Ukunyanga kwekhaya kukabini. Ukhona ukunyanga kwekhaya kunyangwa ligqirha ngokwemisebenzi. Laa ndithi kukho imisebenzi efuneka yenziwe ligqirha. Kukhona imisebenzi efuneka yenziwe likhaya. Lingenagqirha. Zinto ezimbini ezo. So laa msebenzi wenziwa likhaya yile uba uyazi into yoba kufuneke ukhathwe ubani, kufuneke kuyiswe ubani.
yayivani so yonke imisebenzi kwaziwe ngokumisebenzi ekhaya yenziwe bakuswele kumuntu ongutata apha because umuntu ongumama akafakwa umuntu ongumama kwingoba into enamsebenzi but umuntu ongutata walapha kwaziwe into yoba ukwenziwe yonke imisebenzi yakhe la kukho la misebenzi ke ngoba yenziwa igqirha lona into yenzekayo kuba mhlawumbi kufika inews okanye kufika abantu abakhulu senjwa loo nto umntwana ibona ngazo nto eso silo sifika Yeah. inyoka okanye ngononkalo okanye ufika kwezonantikanye lo muntu ufikile waloo nto eziloseni niyahamba nina niyova uba ingaba ntoni noxa nizawunqenqeza mhlawumbi nithethe kodwa nizawuhamba niyova inoba sifike le nto nifike niye egqirheni ke ngoku kulapho ke ngoku mhlawumbi igqirha lizawuthi kufuneke kwenziwe umsebenzi othile mhlawumbi ngoba kwakuthathwa uba okanye ngoomakhulu okanye kuthathwe yamakhaya okanye kwabakho abantu bebeswelekile funeke bayothathwa okanye kwenziwe imfukamo ezo because imfukamo zangokwenziwa zixelwa ligqirha uba kufuneke kwenziwe imfukamo kufuneke kwenziwe umlambo so ngumligqirha ke litshoyo then ke ngoku ibe lilo elizonyanga ikhaya le ntembi ngosikabini inyanga ikhaya ngokukhapha nobuyisa abantu bakokwenu nemisebenzi yenu nokwenzela imbeleko mhlawumbi abantwana nentoni yayibona unyanga so but kukho lo yonyanga yoba uye egqirheni kuba kufike loo nto ifikileyo ekhayeni engakhange kanti yaziwa engaziwayo lekhaya iyoqonda egqirheni then igqirha libuye lizokwenza loo misebenzi kukunyanga kwekhaya ke oko i-understanding yam ke leyo. Okay. Uyicacisela kamnandi. enzo kalokubona kakhulu basuka kwela cala laseTranskei And banzo. abona ke kuyasetyenzwa phakathi kunalapha kwicala lethu uyabona nokho. Because into ezininzi kwelicala nizenza ngokwesilungu senjho into ezininzi izinto lizelicala understand kakhulu mhlawumbi ukuba abantu abadala benyuka uyayibona ufumana into yoba enye into yoba niyayenza kodwa aniyenzi kakuhle kuba mhlawumbi abantu abadala abasekho ngoku okanye andiyazi so uyakwazi ukwenzeka ngolo hlobo otherwise into yekhaya unyango lwekhaya lukwabini unyango yekhaya ligqirha unyango yekhaya ngabantu bekhaya. Yabona le ucacise kahle kule yoba it's two parts zonyango lekhaya. And I think that thina kwincoko yethu kuzaba episode before le thina we only touched kule part le yonyango lwegqirha. So now thousand le point le yesibini ba lukabini now phela ngivezele enye into ba siqhutyile le topic le kwenza amasiko kunyango ekhaya kwenza ungabikho umuntu ugulayo ungabikho umuntu uchamayo apho kwanguthe umntana makaphile so unyanga ikhaya kwenza amasiko enu kanti nje kwenza kugqirha kwenza namasiko enu ninyanga ikhaya. ayavakala njalo ke ngathi mhlawumbe uyawuvela ngelinye so lilonke ke ngokutatamo sifuna ukwazi kakuhle ngomahluko phakathi konyango lwekhaya kunyangwa ikhaya okanye kunyangwa ikhaya noqiniso lwekhaya yeyona nto esiyifunayo uyazi kakuhle ngoba sike sanazo impikiswano kwingxoxo besinayo ngeveke ephelileyo ngoku sifuna uyazi kakuhle sizokwazi ukuthi uba okay ingathi siphazamile endaweni ethile ingathi asiphazamanga endaweni ethile. hayi xa kuqiniswa kaloku ikhaya uqiniswa kwekhaya le ikhaya liyaqiniswa ngexesha mhlambi kufike isilo salapha ekhaya noba siyintoni na siyintoni na wena into yenzayo uthatha
amampondomise noba mabini cela undikhaphe manje ke siye kuva kumuntu ochazayo kwenzeka lento ithile apha isiyibonileyo nihambe ke niyokuva ke ngoku kwelo gqirha mhlawumbi lichaze uba hayi kunjena nanjena nanjena into enizele yona apha uba niyavana ke nalo likunike ke ngoku indlela yokusebenza ikhaya eli ukuba okay lithi hayi kuzawufuneka ndize mna ndizokwenza into ethile ndenze into ethile ndiqinise ikhaya lakho okanye lona liza kuxelela uba hayi mhlambi ikhaya kufuneka kwenziwe into ethile apha ekhayeni kwenzelwe utata okanye utata omkhulu okanye ukhokho wekhaya ufuna into ethile so lento ithile ke iba ibhokhwe yoku exhelwayo phambi kwenkomo kulandele inkomo so ibhokhwe intshayelelo ibhokhwe lena ichayelela lenkomo kuzawuxhelwa yona kulungiswa lento ibonakeleyo apha ekhayeni so lunyango oluchaza igqirha linyanga ikhaya okanye liyaqinisa senditho ndiyayidibanisa ngolo hlobo ngoba mna okanye lona liza kuza apha xa kufuneka ke ngoku liqinisa ikhaya eli because ikhaya liyaqiniswa nangamampondomise lakho kweni uyaqinisa ngoba kwenzeka lento ithile apha funeka ke ngoku kuxhelwe izinto inkomo nebhoko qalwe ebhokhweni kuziwe enkomeni igqirha nalo liyeza lizoqinisa ikhaya eli liqinisa ke sentho ke ngokwenza ezinto zalo into ethile ekoneni yofaka ezikoneni into ezithile zalo so kuleyo qinisa lwayo igqirha masiyigqithe kancinci sekule yonyango lwekhaya yayithetha mosuba ngokuba siyakwazi uba liyakwazi ikhaya uyithethile le uba liyakwazi ikhaya unyangwa uqiniswa ngamampondomise masiye kuleyo yonyangwa kwekhaya masithi apha tatam uba mandiyibeke phakathi ebantwini ndibuyisa utata andibuyisa utata akho sidingo sokuba ndifuna ndicacelwe kahle uba akho sidingo sokuba ndikhe ndiyova qala uba kulungele uba ndilungele ukuba kaloku ikhona imisebenzi mosinayo ezawudinga igqirha ikhona neminye engazodinga igqirha but then igqirha leli lizawubona phambili ukuba hey engathi khona ingxaki ethile ima khawuqala uyokwenza le into so ndinalo ilungelo lokuba ndiyoqala kwigqirha ndithi gqirha ithini le nto ndingakwazi uyenza na ngale nyanga ethile nantsi eyona nto endimangayo because igqirha ngokwesi andifuni ukuthi uba ngokwakwaXhosa because apha kwaXhosa for instance amampondomise ayingomaXhosa kwawona ngamampondomise seyile nto uba sinentetho yesiXhosa so andithi apha kwantu sinalo ilungelo lokuba ngoba igqirha kakuhle yinto yokuba ngumntu wokuba siyothetha naye asibonise indlela ukuba ulungele uyenza lento akho nto iba ingxaki nalapho ungaya kodwa akho nto izawuvala uba ungamenzeli utata wakho ngoba ukuba sekugqithe mhlambi unyaka ne2 years engeke enzelwa kuzafuneka achayelelwe athweni
Ngena. kanti xa ungekagqithi mhlambi lo nyaka okanye unyaka uyagqitha musu unyaka oyi1 then anzelwe ke ngoku inkomo yakhe sentho liyaqiniswa nangolo hlobo because uba akenzelwanga inkomo yakhe utata okanye ukhokho uba kukho utata owayengenzelwanga ngaphambili izinto zakhe unyanzelekile uqala pha kuye phezulu. ewe because inkomo iyawungakhali jonga kwenye igame nathi sasisenza umsebenzi inkomo yafa ifela apha ebuhlanti ngenxa yoba azange kwenzelwe into ethile senza enye into thina ethile abantu abakhulu ke bayalwa ngezo zinto zinjalo bona uba zange benzelwe into zabo Ukrwaca kwenye into wena tata because ngithe ndihlekayo kangaka ngoku tata imkhaphayo khona umalume wam oligqirha so ndiye kuye because lixesha elirayithi eliba ndimenzele mna andibuza uba hey ubani awuzalani nompinga umpinga batheni qha ndikhumbule utata xa ebezithutha ngizozazithutha kayi4 ezemeyini yebo so ebemfaka umpinga pha phezulu ewe bakhona zangenzelwe inkomo athi yo ngizama umchazela utata ninokwazi umkhapha ilapho into so siphele ndiyoxoxa notanci lo benisithi ba ulapha kufuphi ndayima ndiyoxoxa notanci lena xa ndixoxa notanci athi utanci ba hayi man ngabe niplane inyanga edwarha October so athi utanci ba man sawuyenza ngoJune lento because bese siyibekile as a family qha ngoba kushota uba sincokole thina soyithuka otherwise sayenza ngoJune so ndanelaki ngaleyo into uba uthi uza kwenza ntoni yena ngoku allo ukhokho masifundo so nzima lo hayi ndiyayiva tata so lilonke ukuba apho kunyangwa ekhaya ke ngoku ngenye indlela not indlela yoba kubekho amagqirha kubekho nto okay kodwa kulungile ukuyiva into mhlambi kukho umuntu ongaziwayo apha ekhaya ukhe uye achaze ikhaya nje because ngenixesha otata sange bazithethe izinto zobani zawubani abangaphambili bahamba wena uhleli notata naba bakhoyo ngokokwazi ibe ingxaki ke ngoku xa kwenziwa into le kusetyenzwa uyasebenza wena apha ngelakho kanti uyakhalaza lo ongaziwayo uyakhalaza ngalokuba ife uthi xa uyova athi ndayikhaba into ethile ngapha phambili ngoba andenzelwa mina kwenzelwa abantwana uyayibona thethe iyenzeka loo nto yho yafa phakuthi bhayi ekhaya kanye yaziboya ezondleko yo iphini bekhona laa nto ke ngokuba mna endike ndizibuza yona tata mna benithe kuwe tata izawuba yincoko le nto ndifuna ukuba zibe ngathi siya-interview ibe khona laa nto kum ukuba ngumcimbi lo wekhaya nditshayelele ngoku kusesilapha kunyango lekhaya mos nditshayelele le nkomo ngebhokhwe khala ibhokhwe ayisokolisi mosena ukhala khala ibhokhwe siye enkomeni inkomo ayikhali
ikhona inidi yokuba ndibe ndisayixhelela ngomo xa ingakhalanga. ayixhela inkomo xa ingakhalanga. Hayi tata. uyathetha namathile kwangoku oodade bawo bathethe Bagqibile oodade bawo. athethe kwaze kwathi kutheni kaloku kufuneka kuthweni kasiyazi kwaze kwathini bathini kuyiwe enkomeni ingakhali iyakhulula inkomo yami. Nenza into ezenzekayo esingazaziyo mos. Uyothatha enye inkomo uze uzowuxolisa apha ke ngoku ukuba siyavuma sivile siyayazi into ethile xa sowuvile uba kwenzeka ntoni ningakhali nje lenkomo. Sivile siyayazi ke ngoku siza kwenza into ethile emveni koku sesicela uba siyenze lena sidlule kuyo into. Okanye ungene apha kulento kuthiwa afuneka kwenziwe yona. So Mninzi umsebenzi wekhaya wona mninzi ngakumbi xa ungenziwanga kakuhle ngaba abantu bangaphambili. Yo. Hayi because benzawuthi mina tata ba qha ndifuna ukuba ibe ngathi sixhopha abanye abantu. Hayi inkomo engakhalanga ayixhele. Hey, Buyixhelile uyixhela nje upha abantu. Nje okay, so kunje so yena like ba akakenzi into akakasebenzi. Xa benzayo kuloo nto menqondo hayi like nje ndiyithethayo loo nto ndinayo experience engoma engazange ikhale but yaxhela ndayishiya mna soze ndiyitye noyitya ndayishiya iyavakala tata iyavakala because ayiselilo isiko kakhe. Hayi akwenzi isiko. Hayi iyavakala fana nenkomo uzawuthi xa uthi ayikhalanga loo ngoma. abantu camako bathi camako nje ayikhalanga inkomo. Funeka ikhala inkomo iviwe isikhalo sayo. Hayi iyavakala tata man ndifuna ube ndiwaxhopha ndithini. So kule yoqiniso besithemo siba siyakwazi ubuthemo siba uyakwazi ba mhlambi ubiza kwamampondomise azoqinisa kwa ekhaya. Ufuna siphume kancinci kule yamagqirha. Siyayazi ukuba okay no akhona kwamagqirha khona nabanye qha uyakwazi ucela ojola ukuba balijonge ikhaya eli so lingabi nezinto kwalo hlobo ndibabize uba okay uxhele inkomo apha usipha amampondomise benze le nkomo yamampondomise for amampondomise andikwazi akho need yoba ndibe ubize ngolo hlobo. Okay. Hayi avakala tata because mina besenqondo unoba bazaliqinisa kanjani ikhaya xa usoyichazayo uba kwafuneka kuwe igazi ebuhlanti then ndibe mna mhlawumbe ndizawuchazela amampondomise qha ngoba ilala isoze ngazi enkomeni. Hayi izawusa asozingazi izawuvuma yona noba ayinathi kangayikhalanga ayitye inkomo ithi ayavakala tata ayavakala. Eyona nto kahle tata benze kuyo yile ukuba sisandoyilungisa ngokukahle ukuba okay umahluko phakathi koqiniso lwekhaya nokunyanga ikhaya. Hayi sigqibile tata benditshilo nakuwe ndathi ba ayisozibe into ende yinto nje yokuba sincokola le into kuba besincokolile kwaqala so ngoku nje kulungisa kwale nto nje siyazi uba ukhona umahluko phakathi kwazo. Bantu bacinga ukuba siyibeka right yona ngoku ayinanto. Uyilungisile tata uyilungisile kakuhle. Hayi no mandisole ndiyivala tata incoko singabe sisokolisa noko kubulela qha ukuba uniphe ixesha lakho ndikwazi uncokola nawe. Bantu bakuthi ngenye ixesha
nothi uwenzela umntana umenzela imbeleko umntana esepha kumamakhe pha esanduzalwa pha umntana afike apha ekhaya uzelelwe esibhedlela afike apha ekhaya hayi mangapheli insuku ezilishumi ingayenzelwanga le mbeleko enzelwe imbeleko Fento asenze right thina ngoba umntana uyahamba umntana afunde athi xa ko9 grade 9 uzokwenzelwa imbeleko but ke imbeleko ekugqibeleni kodwa asiyo lento kufuneka kwenziwe yona ngokwendlela ngohlobo umntana akayazi noyazi ba wayexhelelwe ibhokhwe njengama ndiyazi noba yaxhelwa ibhokhwe mina usenziwe imbeleko uyayibona kodwa thina abantwana bethu sibenza ngoku bebadala sithi senza imbeleko umntana uyakwazi ukuchama esikolweni azituwele akaziva kanti yilento yembeleko nethi umntana benalonto yozichamela kuthi esikolweni uchamile straight akho nento ebangela buyoyifuna imbeleko yakhe khanga yenzela sendiyihlekayo ke ngokulento ukuba nje uyichazayo uba bekumele bakho phaa ekuqaleni ixhego andikhe ndaxabana nalo uba ngokusenza koluka emani tata zange wandenzela mbeleko sikahleke kabuhlungu kanjani ahleke bese hayi mntanam yonke into wena lakwenzela usemncinci ubungasoze uyazi ubungasoze so that's why yenziwa ngelo xesha kakade ngokomthetho imbeleko and ngohlo aphela ngicacisela uba imbeleko ayiyo lanto yokuba aba senze isiko like ba kuzabizwa abantu kakhulu kuxhelwe kuselwe no imbeleko dala kahle bekumele ba elafele lwalento lwebhokhwe umama wakho ukubeleka ngalo yeah good meaning yembeleko le straight so that's why ba ndakwenzela usemncinci ngoba bekumele ba uyenzelwa usemncinci kuselusana yo ubelekwe ngayo hayi avakala tata straight hayi no bakonde tata ubulela qango wema yabulela manje exesha lakho kakhulu tata noko undivulile ingqondo nakwezinye izinto hayi masivale tata siyayivala ke bantu bakuthi nivile nani umahluko phakathi koqiniso lwekhaya nonyango lekhaya uQamatha azasigcine athumele izidalwa zemimoya engcwele incokole nathi emathongweni izilo zisikhusela amakho phina imini ezimnandi zemidudu sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu khumbula mzontsundu eli ixesha lelethu